namin. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mara, kitaem da kita chismusaw. Kitaem. Ayan daya, Maray. Ago umong damanen di tatersina ni Marikwanang. Ay, wen. Nagaduda matan. Di dala mabaeng. Inaldaw nga dada dita. Wen taijay kat nga ron ti standbayan da. Ay, asino man nga tanti pag-iistoryaan da. Kompormiditan Amo maray, kagurgurak dagita at chismosa. No agsao ka, Maray. Kasla saan ka achismusa, ide. Kat sikapay ide ti presidente da. Idi day ta, maray. Anya nga ide. Kunamat no nagbayag day di apanawon. Kat idilaang mat napalabas a bulan. Kuno namin pinsan na nagbalbaliwak. Apay, di mo madlaw day ta. Imikata kong iti organisasyon dagiti chismosa dito'y barangay tayaw. Ay, wan. Umay kayo latagistambay dito Tersina. Welcome kayo ditoy. Ay, ngamnas ka na gumatang kayo itilakaw. Nagagyo, kakadwa. Ay, mayat gayam dito yung tersina ni kagawad ko anang. Dito yan ti pagsasabatan tayo. Naladawak sa matain. Apay, kwarog. Anya ti umay mo aramiden ditoy. Kung mayak mo makichismis ha. Kagrupo mimitin ani kwarong kagawad. Aya. Inal daw tayo nga rutin nga agsasabat dito yung tersina ni kagawad ko anang. Wan kwarong. Ay, wag. Wan, ngamnay, kastay ko na wan. Gumatang kayo itilakaw. Umutak nga rutin na kagawad. Awan ka no ti utang. Apay nga awan. Ay, gumatang ko nak, saan nga utang? Saan tayo nga umutang takababain kin ni kagawad ko anang? Sa bagay matkid niya. Nyala, rogyan yun ti agchismays. Tamadamdama, gumatang kayon itilakaw. Enteng, apay adi mo mapanbagaan dagita babae di ta tersena ni kagawad kuanan. Taapay abaga ak ida. Apay, di mo amo aya, agchichismis da. Kanya ko maita. Tila istoryaan da iti pada da atao. Kahit Ay na, pangrogyan ti apa da ita. Adon tumanan ti mapan agreklamo ija barangay hall. bayam lang ka di. Na, ay kagura ida ni Marituyang. Kaguran na. Kino numero 1 at chismosa ni Marituyang. Saan kano itan? Nagbalbaliw kanon. Oho, patpatip. Kunkunan na lang Ay, basta, inteng. Ingkabagaan dagiti at chismusa. Imbis ko maatulungan da dagiti asawa da. Ang adadakit di ijay amakichischismes. Isumit tanti pa kaibusan ti oras da. Nay, sumungad ni Kapitan. Nakita na kayon sa dito'y Tersina. Ay, adda siguro nagreklamo kan kuana. Na? Awan mat aramidan mi adakas. Ayan na ngay tay spokesperson tayo. Adak di taoy. Ay, kapitanan ni Ingkasabdanan ni Kapitan, takasaritam. Sige, mapan ko kasarita. Angkail, papanam. Ay, kasaritak man dagito babae dito tersina ni kagawad ko anang. Grupo dagiti chismusa day tanggal. Kay wan, amok Ket siyak tinapili da nga spokesperson. Sika. Ay unay kamaten ko raw. Nagadoa pa kisalyam. Day tapay met grupo ti chismosa. Mayat ti gandat day ta grupo may angkail. Sapay ti motibuyo ko mang perdi iti pada atao. Ay siya nangkail. Awan ti kasta gandat may. Jakat nga danto mo na aga-apa. Kayan umay agreklamo iti barangay hall. Awan angkail. Ipasiguradok day ta. Pimanawan dagiti chismosa dito'y Tersina, maray. Nagawid daan na sa pamaray. Ta mapanda ilutuan ati pamilyada. Mamati ka
Mapandakit di agiwara si iti chismis taisaw. Adda ka kumamaray. Nagmayat dagiti nagtutungtungan da sika. Nakaayayat adenggan. Maayatan ka di tapir dyan da ti padadaaw. Ay nay, awan mo't ti kasta nagsasaritaan da. Oho, kalubam ida, ta customer mo gayam ida. Ay wan, maray. Podno day ta. Customer ko ida. Kano nagaduda, iso nga ado mo tinalakwak. Amin da kagimatang da. Oh, makitam day ta. Konak, alibre day titirsinak, apagsasabatan da. Kita manday ta. Injayam pay gayam day titirsinam kadakwada. Apay, kaguram? Talaga kagurak ida. Taamok aday talamang perdi ti amudang aramidan. Amok takas taak mo't iday. Sabali da ito agrupo, maray. Nasaya at da. Ay, mapanak man kit di agreklamo kin ni Kapitan. Agreklamo ka adagaws? Sakbay apirjanda. Mapan ku idan ireklamaw. Di da kanto pa inis istorya. Adan to Siyak taw tikang runaan nga istoryaan dagijay. Uray putaw. Inteng, ayan na jay walis ko ditoy. Ay, jak mo Agkaraidak ko maditi paraangan ang awan meten ti walis. Ay, jak inbulbul sa. Uray jay daspan, awan may. Awan kanyak. Apay, abirukum dagita paglinlinis mo. Ay, Na. Kunak man no mapangkagpasada ko raw. na, wen nga agpaisaw, kan igam mo mat dagita sapsapulak awalis kan daspan. Apay, kasapula man tay. Ay, itay pa'y laaberbero kag tamapanak ko maagkaraed. Buludak pay laang tay. Ita man pa'y nga agigam ka itiwalis kendaspan. Apay, anyat naknakan mo ko raw. Gimagat ka? Iso dahito tinagnunuman mi ti grupo may. Tumulong kami nga aglinis dito'y barangay. Grupo yung anya. Grupo nga dagiti chismosa dito'y kabildatan. Adan grupo yo. Kan karaman ka kadakwada. Unan tay, kaya't mo ti sumalay. Ay saan? Anya kumamot ngay dahi ta grupo. Anya ti makunam, inteng. Apay anak ka uli magkamutan. Ay, ti makuna. Bayan tayo ida. Anya abay-bayan. Ikan tayo iti gundaway da. Nagnagandaan na saya at ti grupo da. Mapahan ako naglinis. Ala, say-sayatan nyo ko raw. Sige, aglinis kayo. Tainton malpas kayo nga aglinis. Umay kayo adagos gumatang itilakaw. Un kagawang. Nakaisam ka pa'y maray. Pro-chismis kan samad tayo. Anya approaches miss asasawum mo. Gagayim mun samad idan. Saan mo't maray? Ado nga men, ti malakwak no addada. Diyan lapat siya. Ay na, kano mapanak manin agatang itilako kaun. Ha? Nukasta. Awanan mautang ka. Tanya manin ti utang mo na ya. Bugong lang, may. Ayawan, naibos. Kunakun ka nga umay ka manin umutangan. Ay, agri-react maray. No di nakpautangan. Iparikap ko to'y tersinam. Naa? Si kaman pa iti kasta? Saan ka pautangan? Agriri ka na kasta? Pautangam to, pa'y dagiti chismo sa babae. Siyak tulaki din ako marim ti saan. Sanda nga umut-utang, maray. Baybayadan da amin dagiti umay da alalaon dito tersinak. Aus! Diyan mamatay. Pangalaan da ngay mo't iti kwartada. Kaday tamo lamang perper di iti padada at tao tar aramigan da. Ay, dakes, timang tagibasit iti pada na tao, maray. Ay, maray. Talaga ka di adinak pautangan. At dapay gundaway mo ngagbabaw. Ay, uray payan niya ti aramidam kan ibagbagam. Saan ka pautangan? Ha! Agawid akman laangan! Ba! Naa. Tuyay,
Saan kan samot ang nakautang? Saan nga raw? Si kaman laangan ti mapan umutang. Ay, nagkapoy kalaki din na dumiskarte. Ay, wun nga raw. Nakapuyak sa akin ni Marikwanang. Ay, aguray ka man tasyak ti mapan. Maminsan lang nga sao kahit pautangan na ko na dagos ah. Mala, ingka nga raw doon. Tapno agluto ak iti sidaan. Kanya mo tararamide mo parang. Siya ka di tikat katawaam, tataba daw. Kasanaw, nakaigam ka iti walis, kendaspan, nga walwalis dito ihigit ti kalsada. Saan lang mo ta siya ka? Kita man dagiti kakadwak. Dagitin sa chismusa na kita. Katuwang. Ay, agad nagkakwaraw. Ang mga numaakaran ka iti kinachismusa da. Expert at chismusa na kita. No kayat mau, sumali ka matan iti grupo may. Kanya, grupo yaw. Grupo, dagiti chismusa, kinchismusa. Ay, pakpakawan. Luklok-wag lang, ti bagbagak. Ay, inaki di umutangan iti bugo. Sayang lang, ti oras ko king ka. No makisali ka kada kamay. Saan kan nga umutang? Tada livelihood may. Oh, ya, mamatay. Adaya magkasta. Awan to, matibilib mo kada kamay. Ikan kan iti paggatang mo iti bugoaw. Tagsubli ka, tagpamimber ka, tatabadaw. Mayat na ito yung grupo may. At tao, ibugo ngay pagbagat. Naa. Talaga napigsa ka kin ni Marikwanang ah. Binatang ko da ita. Ah, ada kwartam? Inikanak ni Kwaraw. Mala, agluto ka. Tamapanak man na dyan dagiti chismusa. Anya nga iti aramidom dita. Di mo kunaan ang makichismis kamutang. Makimembro akaw kadakwada. Anya! Ay saan? Di mo aramidom dita, badang! Aray! Parinteng! Ay, nakita ka. Lumabasak lang tapapanak di ta barangay hall. Nakita mo niya tararamidag paray. Nakaigam kamit iti walis kendaspan. Ay, anyat kahit asawan day tangat. Dito yung amin abanda ti sakop ko alinisan paray. Na, kano aglilinis mo idakwaraw kung dagiti da dumababae. Huwag paray, kagrupok ida. Anda, ay, may sakamatin at chismuso. Nah, ay, padasag ka paray. Mayat ko na mo kami ni Kwaraw. Aya, ay kay masursuro mo nga rodan at chismis. Ay, kit umay kamutin na paray. Sumurot kan kada kamay. Ha? Ay, siya ka kapitan? Sumali di ta grupo yo? Ay, pakpakawan mo ta. Padasam kami na paray. Adaw ti benefits na. Nagpakada ka amapan ijay barangay hall. Hanggang sabalin sa ti inaramid mo, inteng. Ay, nakitam gayam. Napankakit di nakiwalwalis kadakwarog kan pari badong. Ay, katimulo nga kadagiti kamimbro at chismuso kung chismusa ah. Naa, membro kamutan iti dayta a grupo? Mayat ti panggap da. Kita, imbis nga agchichismis da, tumutulong da nga aglinis-linis dito barangay tayaw. Ken, amam, doan niya pa iti mayat na pagsayaatan da. Agtitinulong da banang. Aya, irekreklamon to pay ida ni Marituyang. Tadadadaulan da kano ti padada tao. Ay, sus, padasam nga minti makimimber. Na, Ah. taawisan nakpay. Jak kayat, intay. Maray, nadamag mo ka din. Nga agmimiting dagiti membro ti chismosa, kan chismoso diti barangay tayaw. Wun nga rod ka numaray. Mapanibadong ko kag. Ay, mapanmutan. Kano ison sa kano ti presidente dan? Natungpal mga roden at inabayagan nga arapaap na nga agbali na presidenday. Ay, isumati ko na. Kat, apay anak kasukat ka mo, Maray. Nakalipstick ka pa'y. Mapankan samot manen agni ng iti kasar. Kag padasag mo't ati mapan makimitay. No kasta, naawis na ka ni Badong Mau. Jay livelihood ti kayat ko, Maray. Ay, kasta aya. Daytoy pa iti pagmayatan dayto a grupo, Maray. Dagiti nasasaya at abanag ti ichismis da. Saan adagiti makadadaol.
Ay, kat, nasaya at ngarud ano kasta. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Wun, mga kumaray, tangdanan na tayo ti amok ani Mrs. Go. Kinasarita nak idinapanak naglaba iti balayda. Ay, kasta ka, day. Kasladyak ka ba ulan nga aramidan? Pagkwartaan maray. Agsangit lang, matyaramidan tayo iday. Kasta, manungay arabi ti panagsangsangit tayo no bilang. Mangrugi tayo kano inton rabi ay. Aging ga iti last night. Ay, kasta? Ay, kasla agkad-kad matirik na. Ay na mga maray. Mayat day ito nga aramidin tayo. Intayo la agsangit kat adanton TF tayo. Anya ATF. Talent fay. Talent ka day ti panagsangit. Takunamat nga intayo la agsangit kat adan TF tayo. Imbag kumaano agkanta tayo. Taiso, makuna at talent fay. Ang agsangit mo't nga rin ti aramidan tayo. Ay kat talent mo't laday taa. Aguray kayo. Inaramid tayo ididay tuyan. Apay, di yu malagay. Aday di tayo napantayo nagsangitan. Kat adabayad tayo. Ha? Ay wag malagip kaw. Inaramid tayo idinday tawi. Anya atawon day tayon. 2011 samot. Siguro Ta nabayag matenday jay. Jak malagip no anya atawan. Nga malagip kaon nga inaramid tayo idinday tawi. Wen anya, malagip ka nga agpaisaw. Katlakay ide day di dinungdong awan tayo. Isu amapan tayo malun. Naglakang aramidin day ta. Agsangit online adan kwarta tayo. Sa bagay imbag lang nga adda pakitsenda tayo. Ay sige mayatak iti day ta. Sige. Intayo nga rod agsangay, marituyang. Sayang ti talent pay. Gamnas kan nga agin sayo kayo adwa. Nga main, ang mga nunakadkadlaw nga agin sa sangit kayon tulaang. Di da tayo bayadan. Anya? Ay, naskan ka di pa'y ti insayaw? Una, tapno kas lapud-pud naw. Naimbag kanya ka, takayang-kaya. Iso nga agin sayo kayo adwa. Gumatang iti kapay. Anya di mang mangagaw. Nay, di ta ka di balay ni nanak wanang. Ay, adag sa sangay. Apay, natay ka din ni nanak wanang. Ay, inak ipakamo kinyanti banang. Ni Kwaraw, di masabat ka. Hoy, Kwaraw, pangagdardaras ka. Natayan ni nanak wanang. Ha? Sige, tata. Tayo nakipakamo kada ante ka ng kail. Ay, taas si kasuan tayong tibangkay na. Natayan ni Mari Kwanang. Wanang kail. Agdagdudong awid di balay ni nanak wanang. Sangsangitan dan tibangkay na. Anya? Ayan ni auntie ngay. Tapno mamuan na kumamay. Jak amo tinapanan na. Rimwar itay. Anya ngay teramidan tayo wang kail. Ala, intay ni balay da kagawad ko nang. Asikaswon tayo, tibangkay na. Kunaklaki din no pudnutin ako na ni Kwaraw nga pimusayan ni Mari Kwanang. Ay, una yun ni Kwaraw. Kasta ti kunana itay nasabat ka. Iso ang nagdardarasa nga imay. Ay, nagalasan. Ay, sos. Ag dinamag to daytan, anatay kan marikwanang. Ay, bayan nyo tag dinamag. Awan parikot iti dayta. Saan ka nga agungay, Maray? Saan? Unay ka nga minantar aramidan niya. Mainsayo ay ti panagsangay.
Malakit dain, ituloy yu ti agin sayo mga kumaray. Ituloy yaw ti agdungaw. Aw, makita mga kail. Agsasangit na di tabalay ni Nana Kwanang. Lukas ta, pudno ana tayo ni Marikwana. Anya nga iti impatay na ta, kilahat mo't da ito napasama, waraw. Ang mga no na atake, ang kail. Awan mo't amok asakit na iti puso. Ang mga no na bangungot Uno, ada nga ta nang ramuskan ko na kat ginudas da. Di na pala ka intulok. Tapno saan da ko maaginudas? Ha? Alaki din. Intan, di ta balay na. Ay, kung naklaki din no puno api musay ni kagawad ko nang. Ay, agin insayo kayo lagay ang mga agsangit. Ay, naikan kwarog. Inamom kumapay ano pudno ti ada iti panunot mo. Sakbay nga impadamag mo anatayan ni Marikwanang. Ay, naimbag ta jak nagayab iti funeral service. Sorry Nana Kwanang. Nagakadagaws. Iso ati maraya ko ni Balayda Angkala nang ipadamag. Okay lang. Awan parikot dita. Ay, mabitlaan. Apay ngamin nga gin-insayo kayo nga agsakit. Apay, mainsayo ay aday ta? Wen, aginsayo kami Bareng nayunan danto ti talent female. Talent pa eh. Kasano day ta? Nala, pumanaw kayo kitdain. Ta ituloy me ti aginsayo. Intan ang kail. Ay, kakaiba naman yan. Bakit? Talent ba ang agsangit? Ay, oo inteng. Kaya umalis na kayo. Ala, Marikwanang, ituloy tan. Payapin mo sa ay, nagsakit ti kaunggak, iti ipupusay mo. Ayun, Yay. Kakaiba talaga. Inakon, inteng. Amangad numatektekan da Marikwanang kan marituyang amang ururay kanyak. Apay ngagkatawa ka? Ta inulit na tinagkatawa. Makakatawa ak lang mit. Anya ngay mo day tagar aramiden yaw. Para sangit iti natay. Ay kat man dakas aya. Saan mo't kitday? Apay, manungay titang danyo dita. Ay, saan kon nga ibaga? Nala, innakaw. Alang nga ron, ingkalata. Good luck, iti panagsangit mo. Ay, kunak nunang rikap kan, Marikwanang. Mangrike pa kun taadakan. Malamang rikap kan Marikwanang taintayon taon. Mayat ti kawas tayo Agpapada, apuraw. Wen, tapuraw kano ti ibado tayo. Naimbag nga rin tadabistidak apuraw. Ay uray siyak, naimbag tadabistidak apuraw. Katsyak, nabayagan da iti abistidak, adyak pa'y maisusuot. Kaslatay singin na babakot. Triplets ko naman. Ay, wag, taagpapada tayo iti kolor ti bestida. Ala, mangpara kayo iti tricycle apagluganan tayo. Tamang rike pakmatod. Ay, kitaan nyo ti bangkay. Kasla naragsak apimusay. Takasla nakaisam. Pimusay kano iti kinabaketnan. Ay, datayula atalo ti adda dito'y ayan ti lungaw. Akasla, pudno akabagyan datayo tinamatayan. Alam, mangrugi tayo kanon nga agsangit mga kumaray. Sige Sige mala umuna ka marituyang, tas sumaruno kami. Sige, tamadamdam apay,
umaduntun ti tao. Nasken kano a makita da, anak kaladladingit da ito nga ipupusay ti lula da Mrs. Go. Ala nga ruden maray. Umunakan nga agsangit, ta sumaruno kami. Sige nga ron. Ay, lula, kinita, aya, kapayapay mo, ka. Ay, nakasanga pagtengkan ka nga mawan mabalin. Aday tangarot tinaikendengkan ka. Ay, lula, chinita, aya. Nakaumuming kapay lang nga si Mina ito'y abiyag. Adi paila nagiti kurakot nga opisyal iti gobyerno ti mo na. Hoy, marituyang. Anya ti idugtog aumaw. Malaki din, ituloy yung tiyang sangit. Ay, Lola Chinitaya! Nakaladlading iting kay papanaw. Adi paila nagiti kurakot iti amin nga ahensya ti gobyerno ti mo na. Hoy, marituyang. Tila idugdong aumaw. Ituloy mo kiti tiyang sangit, maribanang. Ay, Lola Chinitaya! Agladladingit dagiti ka pinanawan a pamilya. Kinabang ng moting kaimpamana ka dagiti nang ipatagkan ka a pamilya. Ngayon ka man bimingayan, iti basit at TFA. Hoy, maray. Anya at TF asasawam. Ay mabisto tayo ano kasta. TF kung kunamatay. Ay na, aldaw gaya man. Ay, Ay, naring kagaya may tuyang. ay itimplaan nakman iti kapay. Bumangon ka ditan, tamangantan. Makaturturog akpay lang. Napuyat ak nga may na nagsangsangit ijay lamayan. Ala, bumangon ka kidain, tamangandain. Mun, kalpasan na inak makichinda, tadamot tay talent fight. Oh, mangantan, inteng. Naimas ti si daan ta ita. Paksew, agalunggong. Imbag man taad da gatang mo iti galunggong. When jay talent fake. Jay talent film ang nagsangsangit. Wen, iso nga ita, adda si daan ta. Kat intun rabi ing kami manan agsangit. Ta intun agawid kami, addan to manan talent female. Mayat una, kay tumanan agsangit. Mayat day ta at talent nyo. Nay, mangmangan ka magayam na nakwana. Ay, wen, kwarog. No di ka pa inangan, ay ka makipangan kan kanyak Adumo day ta si daag. Ay, ayaw na. Nagadungag pa isaw. Naimbaglahangan ata, limabas itay agsapa ni Igmay. Nga agisursor iti lamas. Iso gimatang akon Imbag tila ako na ta priskaw. Iso day ta impaksiw kaw. Babasit alamais. Wan, inggatang kon atay tangdan ko nagsangsangit iti rabi Ha? Ay, kuwana na. Sorry Ngamin, nagwaras matin dito barangay tayo ti damag anatay kakanaon. Bay amlat ta. Ayos lang. Ay sige kid day. Manganta kwarog. Usaram day ta may sa plato dita. Ay, una na. Sige man nga raw. Makipanganak man. Asidag tayo ni tipo ni Raria pagsangitan niya. Ay word kwarog. Isardeng mo iti mismo abato ti puneraria. Aw, antay ta. Nakadanon tayo. Agyaman nak. Umay na kaming tusukunan inton alas 2 ti parbangon Unantay. Sana balay.
Tanayunan minto ti ited mi ken ka kastangdan mo. Ariglada, wantay. At datayo manindig tayo tapno agsangit maribanang. Wen, Mare. Orayan talaang ni Marituyang. Ta inayaban ni Mrs. Go. Nalabit nga ited nanjay bayad tayo ita nga agsangit. May mayat ti kasta. I-advance nan. Tano malpas ti oras tayo dito, ay kaagawid tayo na dagaws. Ay katwen Naimbaglakid din ta kinasaritam ni kwarog amang sukun to kadatayaw. Imbag nga rod ta nalagip ko. Tano saan? Amangan no marigatan tayon tumanen ang makalugan no agawid tayo. Ay, wun nga rod. Aday ta ni Marituyang. Nay, nakaisam. Wun nga rod. Nalabit, ninayunan ni Mrs. Go ti talent fee tayaw. Ay, Lula Chinita, ay, ato'y kami manan ngaglidlid ay itiing kay papanaw, ay. Sapay la kumatay ti pan na kay tabon muntaw, kat saan da nga agaapa. Gapo iti pinanawam asa ni kwa. Ay, Lula Chinita, agiyaman kabay tadda talent mi nga ingkamim pakita ita. Ipanagsagay apanagin ko ko na. Maray, napay ngay akas tati ibagbagam. Yun nga raw. Sanda mo laang nga ikan-kan ka ibagbaga ka ito'y maray. Tama kumikumda nga ag-istorya. Malakitin, ituloy mo ti ang sangit. Ay, Lula Chinita, aya. Sapay la kumata itiing ka isisina. Katang turong ka iti para iso ama ko na. Ay, Lula Chinita, ang ladingit ti tunggal may sa itiing ka isisina. Marituyang, awan ka di pa'y ammom apag-performan tayaw. Ha? Wen nga agpaiso, Mare. Adda ko maman ng talent fee. Tayo. Bareng ano addan tumanen agayab kada tayo ngagsangay. Na, anya ngay ti katawaan niya. Ay, Malagip ko nga rod ni Kapitan. Kakaibang talent. Kano ti talent tayaw? ay na, Marikwanang. Agpada tagayam iti na panunod. Oo naman, talagang kakaiba ang talent natin. Datayo jay makuna crying ladies. Ayos ti kastoy. Saan adakos day ta trabaho? Kat isumat. Iso abarang adan tumanan. Wen mga maray, bareng lang. Naimimbag daytan. Ngam tay inka makikakaaroba dita ang makisarsarita iti agmalmalan. Correct, Marikwanang. Nay, adamo tiks kaw ay mabiit lang takitaag. Nay, ni Mrs. Go. Tuyang adamang tangdan kada kayo nga agsangit. Mangrugi kayo bigat tirabii. Ha? Ha? Ay na! Adamanin pagsangitan tayaw! Ayos! Wine, ayos no kasta. Ay, wag. Di tay pagkadkadan da ita. Ala, nanabanang, nanatoyang ken nanakwanang. Husto ti kunayo, naimimbag daytan, ngam tay ingkay makisarsarita iti agmalmalam iti kaaruba nyo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika
Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, kakabsat, no adaman may sa ibalanday ikasla awan sa deng ti Aliwawa, awan sa balino saan na deto'y balanday ni Kapitan Enteng. Dito'y, uray ti basit adda magket mabalin na at balin idakel ipansasaritaan, uray ti simpo ipanatadilako iti sari-saris tuaket mabalin makno iti katawa, rikna, ken basit lekson mantugaw iti puso. Ket iti deto'y na aldaw, kasla ordinaryo lan amin. Adda daditi babay nakatambay iti tindahan ni Marikuanan, adda ni Mara, ikasla presidente daditi chismosa, adda daditi kakairian, sumlet ken bumuay, ket adda pay ni Quarub, ikastalain ti panagbed na, ad sapul ti mapasama, ad sapul ti makan, ken nadaduma, ad sapul pay ti pautang. Nem kakabsat, dito'y tayo makita nga iti balanday, saan nain ikatawa ti adda. Adda met panakairumin, adda adtultuloy reklamo, adda panagduwa-duwa, ken adda panagbalbalyo, isaan mo namnamaen. Iti rugi, dagiti chismosa ket kaslamo da amin. No sino ti naglabas, no sino ti saan nagbayad, no sino ti adda problema iti asawa, no sino ti nagdatan iti utan, amin ket adda iti niwatda. Ni Mara, napigsa ti boses na, napartat ti panagsarita na, ken no kitayam, kasla adda pudno ipangget na ag organisa iti grupo dagiti chismosa iti balanday. Ket dito'y sumlet ti komedi, ta saan lain ay tambay da kano, grupo da pay. Kasla adda opisaw ay organisasyon, adda presidente, adda meeting, adda agenda, nem ti agenda ket chismis. Ay kakabsat, no denjam, makakatawa, nem no pananotem inalaing, adumet ti mabalin ay masaptan iti kasta panagsarita. Idinadamag ni Kapitan Enten na adu ti adreklamo gapu padagiti chismis, saan na amo no agkutapwano at katawa. Takasla basit lain nabanad, nem ti chismis, no saan ay mabantayan, mabalin ay makadadaal iti pamilya, makapababa iti dignidad ti tao, ken makapadsina iti dadayam. Ni malituyang peket at kalkalaruwa iti reklamo na, kunana idagito'y chismosa kat saanan nga makatulong kadagiti asawa data na ibus ti oras da iti panagsasarita. Ket ni Kapitan Enteng, kas may sa ibalanday captain, napno iti pasansyan dem napno met iti katawa, pinadas na ikitaan no anya ti pudno ay mapasama. Nem kakabsat, dito'y nagbalbaliw ti istorya. Tasaan amin ay makita iti ruwal ket isu ti pudno ay dates. Ni Marikuanan, makintindahan, bigla na inakita na dagiti chismosa, indes ipadlatlamuan laing, ket nakatulong met daryam iti naguslanan. Dapunat ano at titipon da iti sari-saris tuay, agado ti umay. Agado ti gumatam. Agado ti makasasarita. Dagiti banag dati kasla desturbo, at balinmet itulong no may paay iti umiso at tulong. Ket data ti imuna eleksyon, saan ay dates ti panagsasarita, nem dates no ti sarita ket nandadal. No ti dilakat mo usara para magpababay ti tao, bigat. Nem no mo usara para mangawis, mantulong, mangpakatatawa, ken no papigsa iti komunidad, at balin data li palabul. Ket saan lain ide na tendati panagbalbaliw da adda pay ti eksena ni Quarog, inagbilok iti walis ken daspan. Napukaw pano dagiti usan na ipanaglinis, ket kabayatan ay mas tao, naamuan na dagiti chismo sa tinanalat. Nem saan da na inalatap no itaguwa no idanglan. Inaladatap no at dinis iti kalsada ti balanday. Ay, dito'y kakabsat, makapakatawan dem makapapigsa ti puso. Dagiti tao ay dati maibilang ipakariribukan, isupay gayam ti manglubugi ti panagdalus. Dagiti babay ay dati nakatugaw lain iti tindakan, itaket adda iti init, adigem iti walis, adlinis kadagiti basulan na ipabayaan ti sabali. Ni Kapitan Enteng, idinakita na dayta, kasla napaisam ken napasadan ti panagduwa-duwa na. Saan dagayam ipulo ariwawa? At dagayam pagimbadan da. Ket idinaalaman pa'y ni Quarog iti istorya, adamanan sa balid katawa. Tani Quarog, kasla ad sapul na inti pautang, ad sapul ti guguwa no anyaman mabalin na iluto, nem dagiti chismo sakit nanted iti sa balid solusyon, sumali ka iti grupo, ad dalag di food. Ay, nagbalin ti chismis e negosyo, nagbalin ti panagtitipon ay proyekto, nagbalin ti panagsasarita, iwadas tapno ad dapat datangan, ad dapat trabahuan, ad dapat sayatan.
Kit dito'y makita na ulay ti tao ikaslaawan direksyon na, no adda manawisken manted iti pated, mabalin makisali iti nasayaat. Saan na amin inayaw-awan kit awanen ti padnamnamaan. Daduma, kasapulan dalain ti grupo manawat kadakwada. Niyam awan net kumadraman no awan ti adlik reklamo, saan kadi. Ni marituyan kit di, saan pailaan mapnet. Makita na kaaddalos da, makita na kaadda livelihood da, niyam iti unayd na adda lata ti panadimon, panadua-dua, weno mabalin na agku na tayo'y saan na kayat maibati iti hikudan. Tano ti dati ipadreklamuan mo ket bigla na adbalin ipaddayawan ti tao, masapul mo met nakitain ti bagim, baka saan dati problema, baka ti panagkita mo padakwa dati problema. Kit idinadmiting dagiti miyembro ti chismosa ken chismoso, puri dagiti lalaki ket kayat damet sumali. Saanan chismis line? Nagbalin daytoy barangay movement. Adda linis, adda livelihood, adda panagkakadua. Ket ni Kapitan Enteng, iti kamaudianan, kaslakunan na, no makatulo, mayat, niyam no makadadael iti nadanti tao, masapuliklikan. Data ti pudno. Saan iti katawa ti problema? Saan iti grupo ti problema? Ti problema ket no awan respeto, awan asi, awan control iti sao. Niyam kakabsat, no ipadarok mo data lain dyan ti kariribukan iti balanday ni Kapitan Enteng, agulay kapay. Taad dapay may nga istorya mas nakakatawa, niyam no isimsimo, adda met iti unayd na ti panagbiad dagiti pobay, panagsapul iti kwarta, ken panakaramid iti aniaman, trabaho basta adda bayad. Dito'y sumulet damara, marituyan, marikwanan, ken dagiti kumaridanan na awis ni Eunago. Ti trabaho. Adsanit. Wen kakabsat adsanit. Saan ni kanta, saan ni sayaw, saan ay drama iti stage, no dikit adsanit iti lamay tapno adda talent fee. Iti imuna makakatawa unay. Talent fee, kunada talent met dayam ti adsanit. Niyam no kitaan ti bayad, da dumaad kakapuyan manbiluk iti pagkakitaan. No adda man bayad iti luha, adda met adaramid. Ta iti napanlawi bayad, uli iti luha, mabalin ipagbalinan at trabaho. Naladitip na ka iti 2,011 samay, inaramid da met daytoy. Nagpandap da inasakit unay ti puspuso da, dadsanit da ikasla kapamilya ti timusay, kit adda bayad. Kit ita, naulit manan. Ni Elbiago, kasla adda kasapulan na nagrupo, manted iti emosyon iti lamay. Daditi babay, nanala iti panyo, nagsadana iti boses, nagsadana iti luha, kit kasla adda rikasal. Dito iti komedina ad sublay. No si kati at dindid ag katawa pa. Niyam iti likudan ti katawa, adda may sa isaludsud, kasano ti bayad no ulay panagsanit ket masapul pagplanuan tapno makakaon ka. Kasano no ti talant mo kat saan, nakasulat iti diploma, niyam adda iti kabukbukodan mo wagas imanibadi iti rikna. Iti mapanda iti lamay, isudeta ti piti kakatawa. Sumet da ikasla professional kind ladies. Ni marituyan, nanggudi iti sanit inakaro, kasla isuti kanwunaan ikapamilya ti pimusay. Ay lula, apay pimanaw ka, kasta tirik na. Niyam da puta sobra ti panagperform na, nakalabsin ti sauna. Timbes ipulula dinit, na isinit pa'y dagiti kulapot na opisyal kenakan sa ti gobyerno. Ay marituyan, na may data, saan ibali? Niyam data ti makapakatawa kadakwada. Ti sanit da, saan na ila dinit, adda pa'y komentaryo, adda pa'y emosyon inadda po itinapot ibiyad, adda pa'y reklamo iti lubong ay saan ipatas. Ni Kapitan Enteng, idinakita na daytoy, saan na napigilan ti katawa. Taan yan ay iti aramidan mo no adda grupo ibinayadan para adsanit, nem ti panadsanit dakit kasla radio drama, komedya, kinsulto komentary iti maysa. Nem uri kasta, dagiti tao ket nakita dana adda talada ti talent da kakaiba, wen, nem. Talent lata. Ti may sa makakatawa iti tamin, ti may sa makasangit iti boses, ti may sa makaala iti atensyon ti amin. Ket ni Elbiago, nabalin na imuna ket na dua-dua, niyam iti kamaudianan, nakita na ada dito'y ababay ket adda kabayalan da naman kuno iti lugar iti emosyon, uray no sobra-sobra. Ket dito'y kakabsat, at dandinid tayo ay napintas ti mensahe. Saan amin itrabaho ket kapada? Saan amin italan ket makita iti entablado? Adda talant iti panagsalita, adda talant iti panagpatawa, adda talant iti panaglinis, adda talant iti panagordanisa, adda pay talant iti panagsamit. Niyam ti kamgunaan, no anya man ti kabaelan mo, usalam ko may saan imandadayal iti sabali.
Dagiti chismosa, no dates ti aramid da, makadadaal dandam edi inusal dati panagtitipon da para adlinisken ad livelihood, nagbalinda ibandison. Dagiti kain na dis, no adsanit dalain para iti kwartaken panangadinaw, nakakatawan diyang peligroso. Niyem no nakita da ka iti talant da adda met pagbiyagan, adda pananted iti emosyon, adda panadip na uray iti katawa, nasteto ti masapul, adda met pated. Iti kamaudianan, ti balanday ni Kapitan Antenkit kaslabasit ladawan ti panagbid tayo. Adda manan napartak tiniwat niyam na imbad ti puso. Adda malikuanan i-practical ken managdiskarte. Adda malituyan i maarte, makariribok, niyam adda met kinadpaiso iti panadrik na na. Adda kuarub i adbilukdaen iti makanem na salakan at ti grupo. Adda Kapitan Anten ino dagduma makakatawa, no dagduma mabalin i masapul at seryoso, niyem kanayon i magkita iti nasayaat i mabalin i pagtulungan ti tao. Kit da tayo met kakabsat, mabalin i kaslamay sa kadakwada. Mabalin i napartak ti saw tayo, mabalin i adu ti reklamo tayo, mabalin at katawa tayo iti saan inugar, mabalin at sapul tayo iti kwarta iti na dumaduma i wadas. Niyem iti tunggal aldaw, at dala tagundaway ipilian ti nasayaat. No ad salita ka, salitaem ti mangbawon, saan ay mandaday. No ad katawa ka isaan ay manibabain iti sabali. No ad sapul ka iti pagbiyagan, aramidam na ad respeto ken pudno ipuso. Ta iti kamaudianan, saan na in ikatawa ti maibilin ti Kapitan Anten Laos. Ti maibilin na ket daytoy, uri iti kariribukan ti barangay, uri iti ariwawa dagiti tao, uri iti luha na pagbalin at trabaho, at dalata pad namnamano ti komunidad ket at tinulong, at dendended, ken at balbaliw. Ket no kasta ti napasamak, kakabsat, uri ti chismis at balin at tulong, uri ti sanit at balin eleksyon, ken uri ti komedya at balin isalamin ti pudno ibayad.